يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أجرمنا على الأرض وأشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، استر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا وإخواني وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع، آمين ربي فاسمع، فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، المصطفى الرسول نحظى بكل سول، صلى وسلم ربي عليه على الحبيب وآله وصحبه عدد تحصي الصحب، فالحمد لله في البدء والتناهي. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وإصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، وقطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، وقطب المقام السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى السيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح خليفة شيخنا وجدنا ومولانا الشيخ محمد الأسعد البنجري، وإلى روح حبيب حامد بن عباس بشير، والشيخ كشف الأنوار بن حاج إسماعيل، والشيخ الحاج عبد القادر حسن الشعراني عارف، الشيخ سالم معروف، والشيخ الحاج بدر الدين عبد الشكور، خليل الرحمن، سروان عبدان، سمان Mulia, Saman Jalil, والشيخ Muzaini bin Abdul Ghani, والشيخ محمد رشاد الجركسي عبد المطلب، وأصولهم وفروعهم بأن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ويعود علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Allah ya Rahman, minta barokah surah Fatihah, mudahan hajat kita, hajat keluarga kita, wabil khusus hajat. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبه في الدارين آمين. الأصل السابع, asal yang ketujuh. أن الكلام القائم بنفسه قديم. Sesungguhnya perkataan yang berdiri dengan zat Allah itu qadim. Zat Allah qadim, kalam Allah pun qadim. وكذا جميع صفاته, seperti demikian seluruh sifat Allah qadim. إذ يستحيل أن يكون محلا للحوادث داخلا تحت التغير, karena mustahil bahwa ada ia tempat bagi segala yang baharu, masuk di bawah perubahan. بل يجب للصفة من نعوت القدم ما يجب للذات. Bahkan wajib bagi sifat Allah dari sifat qadim, barang nang wajib bagi zat, apa nang bagi zat qadim, maka sifat Allah pun qadim jua. فلا تعتريه التغيرات, tiada mendatang akan sifat Allah perubahan. ولا تحله الحادثة, tiada menempati akan dia yang baharu-baharu. Kalau sifat baharu ini bisa berubah. Asalnya kuat bisa lemah, asalnya bakahandak bisa kada bakahandak. بل لم يزل في قدمه موصوفا بمحادث الصفات. Bahkan senantiasa Allah pada qadim, pada qidamnya, kada bapermulaannya, disifatkan dengan seluruh sifat pujian. Napa aja pujian milik Allah. ولا يزال, senantiasa Allah, في أبده, pada selamanya, Kadzalika munazzahan, disucikan, an taghayyuril halati, berubah keadaan. Li'anna ma kana mahallul hawadisi la yahlu anha. Karena barang nang adalah tempat baharu tidak kosong dari perubahan. Nah, kalau baharu berubah tarus. Nah, tapi kalau qadim Allah kada sing obahan. Wa ma la yahlu anil hawadisi fahuwa hadisun. Barang yang tiada kosong dari baharu, maka itu hukumnya baharu. Bila berubah, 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 nah, itu baharunya. Ada Tuhan kada berubah. Wa innama sabata na'tul hudusil ajsami min haitsu ta'arruduha litaghayyuri. Hanya saja tetap sifat baharu bagi badan dari sekira-kira mendatangnya bagi berobahan. Sifat badan kita ni berubah, ya lah. Kalau bentuknya aja bayi, anak-anak, remaja, dewasa, sampai tua, nah, atau awaknya bisa kurus, bisa lamak, bisa berubah. Ada Tuhan kada. Wa taqallubul awsafi, berbolak-balik sifat, nah, sifatnya pun mintu jua. Fakaifa yakunu khaliquha, bagaimana ada sang pencipta badan, musyarikan laha, menyamai bagi badan, fi taqabulit tagayyur, menerima berubah, kada mungkin. Ulahan sidin badan berubah-ubah, sidinnya berubah-ubah jua, kada mungkin. Jadi Tuhan melaini pada makhluk, yaitu kada berubah. Nah. Wa yanbani ala hadza, terbangun atas ini, anna kalamahu qadimun, nah, kalam Allah qadim, qaimun, tetap, bijatihi, di zatnya. Wa innamal hadisu hiyal awsatud dalatu alaihi. Nang baharu itu suara yang menunjukkan atas kalam Tuhan. Nah. Jadi mun urang betakun kalam Tuhan qadim, nah, nang mana nang baharu? Nah, iya, penunjuknya, sasamaannya, iya, Quran nang ada di dunia nih, itu penunjuk kalam Tuhan nang kada berubah suara. Nah, Quran nang di dunia ini baharu am. Kenapa? Ada hurufnya, ada suaranya, bisa rusak. Nah. Wa kama, sebagaimana uqila qiyamu talabit ta'allum, dipikirakan berdirinya menuntut belajar, wa iradatihi, menghendakinya, bijatil walid lil walad, jat ayah bagi anak, qabla ay yakhluqa waladahu, sebelum yukhlaqa waladuhu, diciptakan anaknya. Hatta iza khuliqa waladuhu, diciptakan anaknya, wa uqila, dan diberi akal, wa khalaqallahu lahu alaihi, wa khalaqallahu lahu ilman, Allah ciptakan bagi anak pengetahuan, muta'alliqan, berhubungan, bima fi qalbi abihi, dengan barang yang di hati abahnya, minat talabi, tuntutan. Soro, jadilah, makmuran, disuruh, bijalika talabi, dengan itu tuntutan. Alladzi qama, yang berdiri, bijati abihi, di jat, di badan abahnya. Wadama, dan berkekalan, wujuduhu, adanya, ila waqti ma'rifati waladihi, kepada mengenal, waktu mengenal anaknya, lahu, baginya. Sidin meulahkan contoh abah lawan anak. Nah, jadi balum bisi anak, nah, abah ni suami istri, ya lah. Lalu bisi anak. Jadi abah anak. Nah, anak ni bayi, nah, halus, diberi Tuhan akal, bepikir nang anak. Diberi Tuhan ilmu, memahami nang anak. Nah, maka diberi akal, diberi ilmu, si anak ni kena pikiran sama lawan abahnya pulang. Wayah apa? Wayah bisi anak pulang. Nah, jadi Lagi abah bisi anak belain dulu. Bayi ini kan balum bapikir. Nah, abahnya pikir, nah, bisi anak nukarakan ini, nukarakan pakaian, nukarakan, nah. Kena nang anak ni pulang sama lawan abah pulang. Begitu abahnya sudah mati, inya kawin, lalu inya baranakan, nah, pikirannya sama pulang lawan abahnya. Aku bisi anak, aku nukarakan makanannya, nukarakan, abahnya bahari kaitu jua sidin. Nah, itu. Fal ya'qil, hendaklah memikirkan qiyamat tholabi, anu, berdirinya tuntutan, allazi dalla, yang menunjukkan, alaihi qauluhu azza wa jalla, ikhla' na'laika, hai Musa, lepas sandalmu. Napa maksud lepas sandalmu? Bizatillah, zat, dengan zat Allah. Ikam Musa ai, jangan mengaku Allah Ta'ala. Nah, ikam ulahan Allah. Nah, jadi nang maulah lawan nang diulah balain. Nah, ya, isyaratnya ini bumi yang suci. Nah, lepas sandalmu. Nah, napa jar maksud lepas sandal? Diri seorang ni jangan mengaku jadi Tuhan. Nah, seorang makhluk, sidin sang pencipta. Wa masiru Musa alaihissalam mukhataban bihi ba'da wujudihi. Jadilah Nabi Musa dipenderi Tuhan dengan dia sudah Nabi Musa ada. Nah, limbah sudah paham Nabi Musa hanyar dipenderi Tuhan. Lepas sandal, maksudnya ikam jangan mengaku jadi aku. Nah, iza khuliqat lahu ma'rifatun bizalikat thalab. Nabi Musa diciptakan bagi Nabi Musa pengetahuan dengan itu tuntutan. Nang tadi, Tuhan nyuruh bahwa jangan mengaku jadi Allah. Nah, isyaratnya bahasanya lepas sandal. Wa sami'a zalikal kalam, Nabi Musa mendangar nang kalam Tuhan menyuruh lepas sandal tu maksudnya, anu, jangan jadi Tuhan. Nah, zat badan ikam lain pada zat Tuhan. Nah, limbah napa Nabi Musa? Iya, limbah tuha, limbah dibari Tuhan pengetahuan, anu, nah, sama lawan anak tadi, lagi bayi balum bapikir. Seperti abah, abah dulu babisi anak mikirakan makanannya, anunya. Nah, imbah itu abah ninggal, sorang kawin, pas bilang sama pulang pikir lawan abah. Nah, Nabi Musa dipenderi Tuhan lawan kalam nang qadim, limbah sudah diberi pengetahuan, memahami bahwa maksud lepas sandal tu jangan mengaku jadi Tuhan. Nah, tapi sidin mendangar kalam Tuhan nang kada berubah suaranya. Kalau ini kan iya sesamaannya tadi, penunjuk, penunjuk ada hurufnya, ada anunya. Nah, kalau penunjuknya tu baharu jar sidin. Ya, kalau urang batakun Quran nang ada, nang ada dunia bakertas, nah tu jawab aja baharu. Tapi amun Quran banar ja, maksud Quran kalamullah, nah tu tetap anu qadim. Ya, Imam Ahmad bin Hambal keras sidin memadahkan Quran tu qadim, lalu disiksa raja. Karena Quran banar aja bahasanya. Ya kanya nih, nah Quran nih nah. Nah, ya lah. Nah, ya kemudian nah, ikhla' na'laik tu kan Quran surah Toha ayat 12. Ada hurufnya, ada suaranya, nah baharu. Nah, penunjuk dari tadi maksud Tuhan, lepaskan dirimu, jangan mengaku jadi Tuhan. Al aslus samin, anna ilmahu qadimun, ilmu Allah qadim kada berpermulaan. Falam yazal aliman bizatihi wa sifatihi, senantiasa Allah mengetahui zat sidin sendiri, tahu sidin, sifat sidin sendiri tahu. Nah, wa ma yahdusu, nah, apa nang sidin terbitkan min makhluqati. Jadi zat Tuhan, sifat, seluruh alam semesta diketahui oleh ilmu Tuhan. Wa mahma hadusatil makhluqatu, apabila terjadi makhluk, lam yahdus, tiada terjadi, lahu, baginya, ilmun biha, ilmu dengan dia. Apabila makhluk ini baharu, ilmu makhluk ini baharu jua, berpermulaan. Nah, seperti kananak tadi, ilmunya limbah nang tahu memberi makan ni anak, anu, nah, kada mulai lahir tahunya kadanya. Nah, jadi berpermulaan lah ilmu manusia ni. Nah. Bal hasalat maksyufatan lahu bil ilmil azali. Bahkan terjadi dibukakan baginya dengan ilmu azali. Idz law khuliqa lana ilmun bihi biqudumi Zaidin inda tulu'i syamsi, wa dama dzalikal ilmu taqdiran hatta thala'ati syamsu, lakana qudumu Zaidin inda tulu'i syamsi ma'luman lana bidzalikal ilmi min ghairi tajaddudi ilmin akhar. Jikalau diciptakan bagi kita ilmu dengan dia kedatangan Zaid di ketika terbit matahari. Zaid datang nah, anu, pagi nih Zaid datang, bimbe matahari terbit, dan berkekalan itu pengetahuan ditakdirakan sampai terbit naik matahari. Niscaya adalah datangnya Zaid ketika terbit matahari diketahui bagi kita dengan itu ilmu dari tiada memperbaharui ilmu yang lain. Jikalau kita jar sidin tahu datangnya Zaid wayah pagi. Nah, Zaid, sedangkan ni kada tahu datang kah bisukan ni kada kah. Cuma andai kata kita diberi ilmu bahwa Zaid tu datang, nah, maka sampai matahari terbit, pas Zaidnya datang, nah, berarti ilmu kita tu kada perlu lagi lawan ilmu nang lain, karena kita sudah tahu dalam ramalan kita atau sangkaan kita Zaid datang. Tapi ternyata kita ingin meramal aja Zaid nah datang pagi ni, sakalinya meleset, bisa aja tangah hari datangnya, bisa aja an. Itu ilmu kita. Nah, kada tepat, kada anu. Pengetahuan tu nang akan datang tu cuma inggan menyangka, meramal aja. Nah. Fahakadza yanbaghi ayyufhama qidamu ilmillah ta'ala. Seperti demikian sayugianya bahwa dipaham ilmu Allah Ta'ala qadim. Ada ilmu Tuhan, balum terjadi Tuhan sudah tahu. Nah, pas terjadi tahu, jadi senantiasa tahunya. Kada bahajat ke ilmu nang lain. Balum terjadi sudah tahu Tuhan. Pas diadakan terjadi tahu ja. Nah, ada kita balum terjadi meramal banar ja. Pas terjadi bisa bujur, bisa lepas. Nah, jadi belain. Kita diberi Tuhan ilmu cuma sebatas nang kemampuan kita aja. Nah, kada seperti Tuhan. Al aslut tasi'u, asal yang kesembilan. Apalagi ilmu-ilmu nang belajar ni ja. Ya lo, paadangan bangun ni ja tahu, mbahnya guring ngaruh, kada kawa kita. Kita belajar apanya, qala fi'il madi, qabulut ta mabni, mabni al fathah fi'il madi, Zaidun isim tanwin rofa fa'il, amilnya qala dhamma zahir isim mufrad. Tahu ham laku waktu bangun, pas kena guring. Guru, guru, qala napa guru? Nah, kada tahu lagi. Ilmu kita sebatas inggan bangun ja. Kada kawa lagi. Apalagi nang akan datang hari kiamat, hari apa guru? Wah, mungkin ya kada tahu. Ya lah. Anu, terbatas ilmu manusia. Nah, ilmu makhluk nih. Nah. Al aslut tasi'u, asal pondasi yang kesembilan. Anna iradatahu ta'ala qadimatun. Nah, kehendak Tuhan pulang itu qadim, kada berpermulaan. Wa hiya fil qidami, pada kada berpermulaan, ta'allaqat, berhubungan, bi ihdasil hawadis, dengan menerbitkan yang baharu, fi awqatiha, pada waktunya, al-laiqati, yang pantas, biha, ala wifqi sabqil ilmil azali, atas cocok terdahulu ilmu azali. Jadi kehendak Tuhan ni berhubungan lawan maadakan kita. Kita laki-laki, berarti kita dikehendaki Tuhan jadi laki-laki. Pas lahirnya kita laki-laki. Tapi lawan Tuhan kada besusun pang, ada lawan kita besusun. Kita handak beulah godoh, ya lah. Nah, handak dulu. Bila handak tu menyiapkan kita godohnya, salah, pisangnya, gelapungnya, anu, kompornya, rinjingnya, minyaknya. Mbah itu ya lah, lalu kita tatak-tatak pisangnya, buat, buat. Nah, tu kawa ngarannya, kita kawa. Pas jadi godoh. Jadi kita tiga buting situ besusun. Handak maulah godoh, tahu dulu, tahu dulu, sebikil ilmi. Tahu bahwa apabila godoh tu bahannya pisang, galapung, sanganya minyak, kan. Tahu, imbah tahu ada kepingin, handak, apabila handak tu lalu kawa, imbah kawa, lalu kenyataannya nah mencungkung godohnya. Nah, ya lah. Nah, tu lawan kita besusun tu amun lawan Tuhan, ya kun tadi, kun. Nah, langsung jadi ja, tapi tetap kada keluar dari Tuhan tahu manusia ni lakian. Nah, ya lah, begitu anu cocok apa nih kehendak Tuhan, apa sidin menghendaki terjadi. Makanya kada boleh protes, ya lah, bila sudah dikehendaki Tuhan. Nah, tinggal menjalani, apabilanya nang nyaman berterima kasih, bila nang sakit-sakit sabar, hantu aja, ya lah, kada boleh protes. Inya sidin nang menghendaki. Lau kanat hadisatan lasara mahallul hawadis. Yakanya baharu, niscaya jadilah tempat nang baharu. Walau hadusat fi ghairi jatihi, jikalau terjadi pada bukan zatnya, lam yakun huwa muridan, tidak ada Allah Ta'ala itu menghendaki laha baginya. Kama la takunu anta mutaharrikan, sebagaimana tidak ada engkau menggerakakan, biharakatin, dengan gerak, laisat fi jatika, yang bukan pada zat engkau. Wa kaifama qaddarta, bagaimana engkau mampu, fayaftakiru hudusuha, memerlukan baharunya, ila iradatin ukhra, kepada kehendak yang lain. Wa kadzalikal iradatul ukhra, kehendak yang lain, taftakiru, berhajat, ila ukhra, kepada yang lain. Wa yatasalsalul amru, berait perkara, ila ghairi nihayatin, kepada tiada kesudahan. Walau jaza ayyahdusa iradatun bi ghairi iradatin la jaza ayyahdusal alam bi ghairi iradah. Andai kata boleh terjadi kehendak tapi kada berkehendak, niscaya alam ni jadi dengan tiada kehendak, mustahil. Pabila urang tak kada handak, lalu ada terjadi kada mau, pasti jadi ada terjadi handak bakasnya. Jadi alam ni ada, dipadahkan kada kehendak Tuhan, kada mungkin. Pabila alam ni ada, berarti Allah nang menghendaki. Ya lah. Nah, kita nah ada di langgar ni, berarti ada geretek handak. Buktinya ada di langgar. Ya ke kita pray aja dulu aku hari Jumat. Nah, di rumah aja kita karena kada handak. Jadi apabila sesuatu itu pasti ada handak. Nah, ya lah, bila kada handak, kada ada. Nya kada handak. Nah, lalu alam ni ada dipadahkan kada kehendak Tuhan. Nah, mustahil. Al aslul asyir, annallaha ta'ala alimun bi ilmin. Nah, pondasi yang ke-10 mengetahui bahwa Allah Ta'ala mengetahui dengan ilmu. Hayyun bi hayatin, Allah Ta'ala hidup dengan sifat hidup. Qadirun bi qudratin, Allah kuasa dengan ada bisi sifat kudrat. Wa muridun, Allah menghendaki, bi iradatin, dengan sifat iradat. Wa mutakallimun bi kalamin, Allah berkata-kata dengan kalam, perkataan. Wa sami'un bi sam'in, Allah mendengar dengan pendengaran. Wa basirun, Allah melihat, bi basarin, dengan sifat melihat. Wa lahu hajil ausaf, bagi Allah ini sifat, min haji sifat qadimah, sifat qadim. Karena zat sidin qadim, jadi sifat sidin qadim jua, kada berpermulaan. Wa qaulul qail, ada urang mengatakan, alimun bila ilmin, mengetahui dengan tiada ilmu, kaqaulihi, ghaniyun bila malin, kaya tiada harta, wa ilmun bila ilmin, mengetahui kada pakai ilmu, wa alimun, mengetahui bila maklumin, tiada yang diketahui. Fa innal makluma, fa innal ilma, pengetahuan, wal makluma, yang diketahui, wal alimu mutalazimatun. Mengetahui itu belaziman. Jadi nang mengetahui lawan diketahui pasti ada. Yalah, kita tahu ini kertas. Tahu tu di pikiran kita ilmunya, kertasnya ada, belaziman. Kal qatli wal maqtul wal qatil. Seperti pembunuhan, pembunuhan gawiannya, nang dibunuh, nang mati, nang membunuh, nang hidup. Jadi ketiganya ada. Qatil nang menyodok, nang disodok maktul, nah gawiannya tuh qatli tuh lazim ngana. Sama lawan ilmu, mengetahui urangnya, mbah itu nang diketahui. Nah, itu. Wa kama la yatasawwaru qatilun bi qatlin, kada mau tergambar membunuh jar, tapi kadada pembunuhannya, kada mau. Pasti apabila kata-kata pembunuhan, nang dibunuh ada. Wala qatilin, tidak ada nang dibunuh. Wala yatasawwaru, tidak tergambar qatilun dibunuh, bila qatilin tidak ada nang membunuh. Urang ni jadi dibunuh, siapa pembunuhnya kada tahu, kada mau. Pasti apabila ini dibunuh, pasti ada pembunuhnya. Wala qatlin, tidak ada pembunuhan. Kadzalika, seperti demikian, la yatasawwaru alimun bila ilmin. Tiada tergambar orang alim dengan kada ilmu. Sidin tu alim ja, tapi ilmunya kadada, kada mau. Pasti bila disebut alim, kenapa ikam marah sidin alim? Mbah sidin tahu, tahu ini, tahu ini han. Jadi urangnya lawan nang diketahui sidin. Wala ilmun bila mulmin, mengetahui tidak ada yang diketahui, kada mau jua. Tahu ini air han. Airnya ada, urang nang mengetahuinya ada. Wala maklumin bila alimin, tiada nang diketahui dengan tiada mengetahui. Bal hadzihi salasatu mulazimatun. Ini nang tiga belazim-laziman fil akli, pada akal. La yanfakku ba'dun minha minal ba'di. Tiada terlepas sebahagian daripadanya daripada sebahagian. Faman jawaza, siapa membolehkan, infikakal alim anil ilmi, terlepas orang yang mengetahui dari pengetahuannya, fal yujawiz, hendaklah mengharuskan ia, infikakahu, terlepasnya, anil maklum, dari yang diketahui, wanfikakal ilmi anil alam, dan terpisah mengetahui daripada alim yang mengetahui. Idz la farqa, tidak ada perbedaan, baina hadzihil ausaf, di antara sifat. Kada kawa, harus ketiganya ada. Paling kada dua, orang yang mengetahui, yang diketahui ham dua ya lah. Atau ilmunya jadi tiga. Jadi orangnya, ilmunya, nang bandanya. Nah, cuma bedanya ilmu manusia ya bepemulaan tadi. Ya lah, ilmu Tuhan kada. Nah, kita tahu wadai, tahu anu umur berapa tuh, tahu apa, salawar atau baju ham umur berapa, ya lah. Paling kananak tu rajin pemulaan nang mulai bisa bepender tuh mama abah aja hanyar. Mama abah. Ya lah, tu gin kada fasihnya lagi an, ya lah. Mbah itu napanya ya ka mamam, makan tu mamam ja hanyar. Ya lah. Paling anu nenen pang nya, nenen ja. Padahal nyusu ya lah, nya bahasanya nenen. Nah, paham umanya nenen ja. Nah, ya lah, nah, ya lah. Cocoy aja, padahal kami cocoy aja ya lah. Siapa malaikat ke melajari itu ya lah. Cocoy aja. Ee aja, pada behera, ee aja. Nah. Nah, manusia. Napa? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ya lah, pernah dilajari. Ar-ruknu salisu, pondasi yang ketiga, al-ilmu bi af'alillah ta'ala, mengetahui perbuatan Allah Ta'ala. Wa madaruhu, perputarannya, ala asyarati usulin, 10 dasar. Al-aslul awwalu, asal yang pertama, al-ilmu, mengetahui, bi anna kulla hadisin fil alami fahuwa fi'luhu wa khalquhu wa ikhtira'uhu, la khaliqa lahu siwahu wa la muhdisa lahu illa iyyahu. Mengetahui bahwasanya tiap-tiap yang baharu pada alam, baharu tadi bahasanya anu, asalnya kadada lalu ada. Itu semunyaan perbuatan Tuhan, ciptaan Tuhan. Yang sama aja ikhtira, nang maadakan Tuhan. La khaliqa, tidak ada sang pencipta, lahu siwahu, selain Allah. Wala muhdisa, tidak ada yang membaharukan. Baharu tadi asal kada lalu ada, lahu iyyahu, melainkan akan Dia. Jadi bahasa baharu ni asalnya kada lalu ada. Nya ada orang baharu memaham lawan sendok. Jadi teh ada jadi di alam semesta ini nang kada baharu, teh lepas. Nah, salah pahamnya. Baharu nang lawan sendok tuh. Bujur eh, teh lepas tuh baharu. Eh, kada baharu. Ini maksud baharu tuh. Asa kada ada. Sama anu jam tuh nah mati. Jadi jar anu tukarakan baterai. Nda kada wani. Pabila masang baterai kafir. Bila masang baterai kafir. Mula masang baterai kafir, ya kan nyembah patung. Tahu ya. Pokoknya apabila memasang baterai kafir. Mau mikirakan nih, kenapa kafir? Hukumnya kafir kada? Per tuh nah per. Pasti apabila baterai kena per. Sakanya kafir nang nyembah patung. Apabila masang baterai keper. Per kalau ada di dalam tuh per. Lain kafir nang nyembah patung, lain. Salah paham anu nih. Anu si kafir aja bilang masang baterai. Hah? Mana Qurannya, mana hadisnya? Lain itu nih bahasa Mahlabiu aja nah. Bila baterai keper disambatnya kafir. Ya urang beulah rumah bimbe masjid batajak. Hari itu jua bagus nih. Jadi jar nang anu pasti banyak ampun masjid barangnya, bangsat nih nyawa nuduh ambil masjid kah? Coba dangari enda pender. Nyawa batajak rumah bimbe pasti barang masjid banyak. Masjid ganal lo, banyak barangnya. Inya menuduh menjuhut barang masjid, najak rumah nih han, salah paham handak jadi kalahi sudah. Ya lo. Bimbe batajak rumah. Pabila pasti nyawa banyak masjid ja barangnya. Ya lo. Pada ampun nyawa, sakan menjuhut ampun masjid ditajak. Itu ya urang bahalabiu nya. Salah paham. Jadi baharu di sini bukan anu nih. Sama anu tacabur di sumur tahi jar. Macam apa maharumi, tukar aja saderum anu napa minyak harum kubuy. Ah, inya memaham maharumi awak nang si tacabur di tahi tadi. Padahal maharumi, maharumi nang disendok. Disendok jar. Maharumi. Urang tacabur di sumur tahi, maharumi, maharumi, maharu, lain maharumi awaknya pang, maharumi lo sendok lo urang. Itu bahasa ya kada paham jadi kalahi nih ya lah. Wal khalaqal khalqa, Allah menciptakan makhluk. Wa sona'ahum, Allah meulahkan. Wa aujada, Allah maadakan. Nah, bahasanya nih lah. Khalaqa, sona'a, aujada, qudratahum. Kemampuan kita nih, wa harkatahum, gerak kita. Tidak bergerak sesuatu di alam semesta kecuali dengan izin Allah. Nah, fajami'u af'ali ibadihi makhluqatun lahu. Seluruh perbuatan hambanya diciptakan baginya. Wa muta'alliqatun, berhubungan, biqudratihi, dengan kekuasaan Allah. Tasdiqan, membenarkan, lahu fi qouli ta'ala, Allahu khaliqu kulli syai. Allah menciptakan tiap-tiap sesuatu. Wa fi qouli ta'ala, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu kerjakan. Awak kitanya dan gawian kita itu Allah menciptakan. Jadi yakin kita bahwa kita ni ulahan Tuhan, yalah, betu gerak-gerik kita ditulungi Tuhan. Nah, cuma semalam sudah dibatasi, pabila nang jahat, nah tetap kita jua, pabila nang baik, nah Tuhan. Tu baadab, Quran jua nyuruh, wa ma asabakum min hasanatin fa minallah, wa ma asabakum min sayyi'atin fa min nafsik. Nah, padahal di atasnya kul, kullum min indillah. Nah, yalah. Ya, lambang anu nih, Wali Songo bedakwah di mana? Di Jawa tuh, sidin maaliri dakwah urang Jawa tuh bewayang. Nah, lah. Sekalinya anu nih apa, sidin memaham wayang tadi, iya nih dadelang nang menggarakakan barataan. Pada urang Jawanya anu hiburan aja wayang tuh. Datang Wali Songo dapat sidin memaham, jadi dialiri ya lebu wayang mau maasi sidin, tapi dimasukkan sidin ke ilmu sufi ini, bahwa jangan merasa sorong, jangan Semar kah Bagong kah anu napa-napa ngarannya tuh, samunyaan kada begarak, nang begarak nang kupiah belangkong tuh aja enak suaranya diobah-obahnya. Tuh, ya, lari ke situ sidin maanuakan. Wa fi qaulihi ta'ala, wa asirru qaulakum awij haru bih innahu alimun bizatis sudur. rahasiakan olehmu perkataan kamu atau kamu nampakakan dengan dia, Allah maha mendengar, maha mengetahui yang ada di hati kamu. Nyaring kah ikam bepender, bebisik kah, Tuhan tahu ja. Ala ya'lamu man khalaqa. Perhatian, Allah mengetahui man khalaqa, orang nang Ia ciptakan. Wa huwa latiful khabir. Allah maha lembut, Allah maha mengetahui. Amaral ibada, Allah menyuruh hamba, bitaharruzi, memelihara, bi af'alihim, pada perbuatan mereka, wa af'alihim, perbuatan, aqwalihim, perkataan, wa israrah, aqwal, wa israr lah, asarra yusri israran. Rahasia mereka, wa idmarihim, nang disembunyikan di hati, li ilmihi, karena mengetahuinya Allah, bimawaridi af'alihim, dengan yang mendatangkan perbuatan mereka. Wastadalla, dan menjadikan dalil, alal ilmi, mengetahui, bil khalqi, dengan makhluk. Wa kaifa la yakunu khaliqan, bagaimana tidak ada Allah menciptakan, li fi'lil abdi, bagi perbuatan hamba, wa qudratihi, kekuasaannya, tammatan, sempurna, la qusura, tidak ada pendek, fiha, padanya. Wa hiya muta'alliqatun, perbuatan Tuhan ini berhubungan, biharakati abdanil ibad, bergerak badan hamba. Jadi mulai awak kita, air mani 40 hari, darah 40 hari, daging, lalu jadi manusia, bagarak samunyaan Tuhan nang mahandaki dan manggarakakan. Wal harakatu mutamasilatun, garak itu sama. Wa ta'alluqul qudrati, hubungan kudrat biha, li zatiha, bagi zatnya. Famalladzi yaqsuru ta'alluquha an ba'dil harakat dunal ba'di ma'a tamasuliha. Barang yang pendek hubungannya dari sebahagian gerak, tiada sebahagian serta samanya. Au kaifa yakunul hayawanu mustabiddan bil ikhtira. Atau bagaimana ada binatang mustabiddan bil ikhtira, napa semalam mustabiddan artinya mengakui inya dengan apa nih, anu, apa, maadakan. Wa yasduru, terbit, minal ankabut, daripada gandang lawa, wan nahli, wanyi, wa sairil hayawanat, dari sekalian anu binatang, min lataifil sinaat, dari sehalus-halus perbuatan, ma yatahayyaru, barang yang bingung, fihi uqulu zawil albab, akal orang nang mempunyai pikiran. Sidin maulah pikiran kita terbuka, lihati jar sidin. Gandang lawa. Gandang lawa ini kadada nya bagus lo. Bila gandang lawa di rumah kadada, rezeki mudah jar. Bila banyak gandang lawa, rezeki sempit jar. Jadi ini pas aja nah bersih. Gandang lawa tu model benang-benang tu nah rajutnya. Anunya bentuknya model napa, kababitak jar. Anunya binatangnya. Nah, macam apa halusnya Tuhan merajutakan anunya tuh. Nih, nah inya ulah nah berait-rait, ya kita model manjalin anu, menjalin rengge lunta. Jadi serangga kena temandak di situ dimakannya. Halusnya Tuhan, lembutnya. Maka ngitu rupui, rupui ja, rapas apa? Napa kada kuat tuh napa? Bah, dianu lawan sesapu ja habis. Anu kada kuat banar tuh, tapi bagusnya inya jalin. Berarti kada inya, pasti Allah Taala. Nah, anu napa nang di puhun rajin, nang madu nih, rapinya inya maulah sarangnya, Besusun. Bila sikung aja ganggu berak barataan. Nah, bukah ka kalambu, bukah ka banyu bah, hidung aja lagi. Yalah, kompaknya. Tuhan maulah tu, anu, akal kita bingung nah. Nah, binatang lain pulang napa? Nah, dua aja sidin maulahan contoh. Itu pasti sidin lataifis sinaat, Allah nang maulahnya. Nah, kada mungkin binatang tadi mengaku sorong bahwa inya nang mampu. Fakaifa infaradat, bagaimana menyendiri, hiya bihtirah, maadakannya kada mungkin. Duna rabbil arbab, tiada Tuhan nang punyai, kada mungkin mun kada Tuhan nang maulahnya tu. Wa hiya ghairu alimah, sedangkan anu gandang lawa lawan wanyi ni kada alim. Kada tahu inya, bitafsili, perincian, ma yasduru, barang yang terbit, minha, min iktisab, dari usaha. Haihata, haihata, jauh, jauh. Jallatil makhluqatu, hina makhluk. Makhluk ni kada kawa baulah napa-napa. Allah nang kawa maulah. Nah. Wa tafarrada, sendirian Allah. Bil mulki, dengan marajai, wal malakut. Nah. Jabbarul ardi was samawat. Nah, Allah yang perkasa, yang sombong di bumi dan di langit. Baulah langit kada batihang, kan. Baulah bumi sing luasan, tujuh lapis. Nah, ya, macam-macam pulang isi bumi, antu Tuhan kuasa. Cuma nang nyaman dipikirkan manusia jua pang lah. Wa fi anfusikum afala tubsiruni. Pada diri kamu, kamu kada melihatkah aku, jar Tuhan. Nah, aku nang maulah ikam. Nah, soalnya kita paling parak nang lawan kita ni awak pang. Ya lah, kemana aja awak umpat. Nah, jadi bila ingat awak ni nang maulah Allah, nah berarti ingat tarus lawan Allah. Nah, itu. Apalagi ngini nah diulah Tuhan kawa diulah. Kan, ya isyaratnya alif lam lam ha nah. Ya kah? Alif lam ha mah maginnya. Nah, kada, nah, betu ini Asmaul Husna nah. Nah, berapa yo? 18 lawan berapa nih? 81 kah? Iyalah. Ini 18 nah. Ini berapa nih? 81 kah? Garis nih. Pas lah 18 lawan 81, 99. Pas kah? Kan? Ini telapak tangan ini nah garisnya. Ini 81 sebelah kiri nah. Sebelah kanan 18. Sama kah semuanya manusia garisnya nah. Tuhan maulah. Ya lah. Ada anu, amun pusaran balain jua pang leh. Ada sebuting, ada dua. Bagus diingu kambing. Bila pusaran tu. Anu rambut baputar. Sini nah. Nya ada sebuting jari jin. Sini. Tapi nang kada mau sama nih. Sidik jari berapa juta manusia di dunia kada mau sama. Kan? Kada kelihatan lah, tapi mbah lawan setamping kelihatan garisnya. Mata tu jua. Kalau kita mencelengi, wahini kan baulah KTP pakai celengan tuh. Bila kita celengi, bila kita sudah celengi, kita celengi di Bali kada mau keluar. Sudah masuk kornea mata kita ini dalam tuh. Kada mau tercampur lawan perut. Berarti pian ini sudah ada jar. Cuma di mana kah pian mandak jadi anu. Ya lah, sudah ketahuan bahwa ini sudah terekam. Nah, hebatnya Tuhan maulah anu nih. Kada kawa tadua. Nah, itu. Al aslu sani, asal yang kedua. Inna infiradallah, menyendiri Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, biikhtira'i, maadakan, harakatil ibad, gerak hamba, la yakhrujuha, tiada keluar ia akan dia, an kauniha maqduratan, dikuasai, lil ibad. Kita bagarak ni pasti Tuhan nang menolong. Nah, ala sabil iktisab, jalan usaha. Jadi kita disebut usaha aja. Kalau nang maulah Allah. Balillahu ta'ala khalaqal qudrata, nah, Allah yang menciptakan kawa, wal maqdura, yang dikawakan, jami'an, sekalian. Kitanya dan kawanya itu Tuhan. Ya model wayang tadi kan. Begaraknya wayang, besuaranya wayang, dedelang jua. Nah. Wa khalaqal ikhtiyara, nang Allah meulahkan ikhtiar pilihan, wal mukhtar yang dipilih jami'anan. Kita ada bisi akal dibari usaha ikhtiar han, ikhtiar memilih handak ini ja, handak ini ja. Ya nang gawian lain-lain kada sama. Fa ammal qudratu, kemampuan, kuasaan, fa wusifa, disifatkan, lil abdi, bagi hamba. Wa khuliqa, diciptakan, lirabbi, bagi Tuhan Subhanahu wa Ta'ala, wa laysat bikasbin lahu, tiada usaha baginya. Jadi kalau lawan kita dinamai usaha, amun lawan Tuhan kada, sidin sang pencipta. Nah, itu. Wa ammal harakatu, gerak, fa khuliqa lirabbi ta'ala. Fa khalaqa, nang menciptakan Tuhan. Wa wusifa li abdi, disifatkan bagi hamba. Wa kasbun lahu, usaha baginya. Fa innaha khuliqat maqduratan bi qudratin. Gerak itu diciptakan dengan ketentuan kekuasaan Tuhan. Hiya wasfuhu, sifatnya. Wa kanat lil harakati nisbatun ila sifatin ukhra. Adalah gerak itu nisbah kepada sifat yang lain, tusamma qudratan, dinamai kudrat. Wa tusamma, dinamai, bi i'tibari tilkan nisbah kasban. Dinamai dengan memandang itu nisbah usaha. Jadi kemampuan kita itu disebut usaha. Kawa maangkat, kawa maapa. Nah, ada lawan Tuhan maulahakan. Fa kaifa takunu jabron mahdon. Bagaimana ada ia memaksa semata-mata, wa huwa bidarurah, ia dengan mudah. Wa yudraku, diperdapati, at-tafriqatu, perbedaan, bainal harakatil maqdurah, antara gerak yang ditakdirakan, warra'datid daruriyah, antara menggatar yang darurat. Kita tadi diulah Tuhan, lalu dibari Tuhan kawa-kawa, disebut kudrat, tapi nang bagusnya sebutannya usaha. Lihati sidin, kita diberi Tuhan kemampuan usaha, anu, usaha atau kudrat. Nah, kawa kita nggarakakan sorang tangan, nah, kita ni handak begarak kawa. Nah, ada nang kita ni kada handak kada apa, sidin langsung nang menggaraknya. Seperti urang sudah limbah cucu napa? Bisi anak cucu, buyut kah? Nah, imbah sudah buyut, sidin ngutii cangkir, bagarak sorongan. Padahal sidin kada handak menggarak, tapi Tuhan, njo sendok aja. Anu, kada kawa nahani sorongan. Han, kada diusahai, bagarak. Siapa nggaraknya? Sidin aja kada. Tapi Tuhan han nggarakakan. Kalau nang bagarak ni sorong kawa nahani ya masih. Ya lah, tapi mun sudah garak nang darurat tu sama anu nih, napa nih? Napa nang penyawaan nih, napa? Denyut kah apa? Nih sini. Nadi, nadi, bagarak sorongan. Nah, kada kawa ditahani, bagarak sorongan. Napa nang di sini di TV jar aja? Jantung han, bagarak sorongan. Siapa kawa nahani? Nah, han. Tuh. Jadi ada nang apa, kita nang umpat jua manggarak nah, padahal ciptaan Tuhan jua. Ada nang langsung nah, kada kawa manahani bagarak sorongan nah. Anu jar sidin, anu bedak, anu dapati perbedaan antara garak nang ditakdirakan Tuhan lawan garak nang darurat nang baanu sorongnya, kada ikhtiar. Ha, melihat kita anu apa kekuasaan Tuhan di awak nih. Au kaifa yakunu khalqan lil abdi, atau bagaimana ada ciptaan bagi hamba, wa huwa la yuhitu, si hamba ni kada meliputi ilman ilmu bitafasili perincian ajzail harakat, anu juzu bagian-bagian gerak yang diusahi, wa adada hitungannya. Amun dipadahkan makhluk baulah, sedangkan makhluk ni kada tahu anu gerak nang sedang, gerak nang banyak hitungannya kada tahu. Kada, karena kada tahu kada mungkin baulah gerak nih kan. Itu sekira memadahkan gerak ni ulahan Tuhan. Wa iza batalat tarafani. Nah, apabila batal dua bagian, lam yabqa, tidak kekal, illal iktisadu, melainkan pertengahan, fil i'tiqad, pada keyakinan, wa huwa annaha maqduratun, bahwa gerak itu ditakdirakan bi qudratillah, bahwa kekuasaan Tuhan nang maaturnya, ihtiraan maadakan, wa bi qudratil abdi, kemampuan hamba, ala wajhin akhar minat ta'liq, daripada hubungan, yu'abbaru anhu bi iktisab an. Jadi nang lawan si hamba itu dinamai kemampuan tu usaha aja. Nah, tapi kalau lawan Allah, Allah nang maulah. Nah. Wa laisa min darurati ta'alluqil qudrah bil maqdur ayyakuna bi ihtiraf faqat. Tidak ada dari darurat hubungan kudrat dengan yang ditakdirkan bahwa ada dengan maadakan saja. Iz qudratullah, karena kekuasaan Allah fil azal, pada azal, qad kanat muta'alliqatan bil alam. Ia berhubungan dengan alam semesta. Walam yakuni ihtira'u, tidak ada maadakan, hasilan biha, hasil dengan dia, wahia indal ikhtira'i, ketika maadakan, muta'alliqatun biha nawan akhar, berhubungan bagai yang lain, minat ta'alluqati bihi, daripada hubungan padanya. Yajharu, nampak, anna ta'alluqal qudrati laisa mahsusan bihusulil maqdur biha. Hubungan kemampuan itu tiada ditentukan dengan hasil yang ditakdirkan dengan dia. Tuhan maulah alam semesta ni samunyaan ada kaitannya. Bila kita disebut mampu maangkat, nah, pasti napa nang kita lihat, tangan kah nang anu apa, banda napa nang diangkat, nah, ya lah, kawa sudah maangkat jar, nah, napanya, nah, lawan alam ni berhubungan anunya. Sidin kawa bajalan jahan, ya lah. Ada tanahnya nang dijajak sidin, disebut bajalan. Sidin kawa napa barannya? Pokok kekuasaan Tuhan pada azal sungguh berhubungan dengan alam. Nah, ya lah, napa aja kekuasaan Tuhan. Jadi, apabila Tuhan maadakan kudrat, maka nang lain ada jua hubungannya. Sidin anu jar, kawa sudah managuk jar. Han, berarti ada nang ditelan sidin ta, liur kah, nasi kah, han. Nah, kawa, ha, kawa. Nah, kawa ni ya usaha tadi ngarannya. Tuhan nang menolong di situ. Nah, itu cara memahami bahwa gerak-gerik itu semunyaan Tuhan nang mentakdirakan. Al aslu salis, perbuatan hamba pulang. Wallahu a'lam. 321 leh. Qala fil Hikam, berkata dalam Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari, al-kaunu kulluhu julmatun. Alam ini seluruhnya gelap. Maksud gelap sini, alam ini hakikatnya kadada. Wa innama anarahu juhurul haqqi fih. Hanya saja menarangi akan alam. Kenapa alam ini jadi ada? Itu nampak Allah Ta'ala padanya. Jadi nang alam ni hakikatnya kadada, nang ada tu hanya Allah. Nah, itu. Al muradu bi julma al adam. Nah, jadi alam ni gelap, maksud gelap tu kadada. Kullu adamun, seluruhnya kadada. Nah, karena adanya kada abadi. Nah, kullu syai'in halikun illa, kullu man 'alaiha fan. Nah, seluruhnya hancur. Li'anna wujudahu ghairu jatiyin, han. Adanya alam kada jat. Ya lah, benda aja atau jisim aja. Nah. Wa huwal ama, itu disebut ama. Al musyari ilaihi bi hadis, kuntu fi aman fa ahbabtu an urafa. Aku, jar Tuhan, pada aman. Nah, aman tadi anu alam ni anu zatnya kada apa, kada zat, jisim aja nah. Jadi aku suka bahwa aku dikenal. Nah, lalu aku apa? Aku ciptakan nang si aman tadi, si alam tadi. Lalu alam tadi mengenal aku bahwa sang pencipta. Ay kuntu fi adamil khalqi wal infirad. Nah, aku pada ketiadaan makhluk dan anu sendirian. Jadi alam semesta kadada, Allah sendirian ja. Fa ahbabtu, aku suka, an u'rafa, bahwa aku dikenal. Aku senang, jar Tuhan, dikenal bahwa aku ni sang pencipta. Lalu aku ulah anu alam tadi. Dan asalnya alam tu kadada, aman ngarannya. Mun di mana kan buta. Nah. Jadi disebut gelap, disebut kadada. Karena memang asalnya kadada alam ni. Nah, lalu diulah Tuhan, lalu alam mengenal bahwa sang pencipta ni Allah Ta'ala. Jadi alam nang permulaan nang diulah, makhluk diulah tu nur Nabi Muhammad. Nah, jadi nur Nabi Muhammad mengenal bahwa Allah nang maulah aku. Nah. Wa waqa'a fi ba'dil ibarat, jatuh pada sebagian ibarat, wa huwal an ala ma alaihi kan. Nah, Allah sekarang atas barang nang dahulunya ada. Dahulunya alam ni kadada. Ya lah, sekarang alam ni kadada jua, jadi Allah Ta'ala aja nang ada. Dahulunya Allah Ta'ala aja nang ada. Nang alam ni kadada, Allah ada. Wahini pang, biar alam ada, alam ni hakikatnya kadada jua. Allah aja nang ada. Ah, tu ibarat wa huwal an ala ma kana alaihi kan. Allah sekarang atas barang nang atasnya dahulu. Kenapa? Dahulu alam ni kadada, Allah aja nang ada. Nah, sekarang biar alam ada, Allah tetap aja ada. Nah, wa raddaha ba'duhum bi anna fi inkaral asar wa rusul. Ucapan ini, jar, ditolak sebagian itu meniadakan, menentang hadis dan Rasul. Nah. Maka Rasul ada, ya kan, hadis ada. Nah. Wa yujabu, dijawab, bi annal murada wa huwal an ala ma kana alaihi min infirad wal wujud ajati. Nah. Maksud Allah ada sekarang atas adalah sendirian Allah, dan adanya Allah tu ada jati, zatnya nang ada. Ada nang lain pada Allah, kada jati, ya bisa hancur. Nah, fa inna wujuda ghairi mufadun minhu. Nah, nang lain daripada Allah itu hanya dilimpahi Tuhan ja. Tuhan aja nang maadakan. Dibari banar aja adanya. Nah, walaysa dzalika ghairan mahdun, bukan semata-mata langsung ada mode Tuhan, kada. Ya lalu dihukumakan kadada. Nah, iya, semalam apabila urang merasa ada, ham salah. Karena hakikatnya nang ada tu hanya Allah. Fa innahu nasya'a anhu kajilian. Seolah-olah itu seperti naung bin nisbah lil asjar, nisbah bagi pohon kayu. Ini memudahkan anu supaya paham nih. Jadi alam ni iya banar ambayang, iya banar naung. Adalah naung tu dijapai? Kadada. Karena pohon kayu nang ada. Limbah pohon kayu ada, lalu naung tu ada jua. Tapi ada tapi kadadaan kaitu jar. Adanya kita semesta nih ada tapi hakikatnya kadada jua. Iya banar ambayang aja kita nih. Nah, tu dalam perasaan ja tu ialah memahami nang bahwa nang la maujuda illallah, tidak yang ada hanya Allah. Asalnya kita kadada, Allah sendirian ja ada. Lalu Allah himung dikenal, sidin ulah nur Nabi Muhammad. Lalu dari nur Muhammad diambil alam semesta. Lalu kena alam semesta ni kadada jua pulang, habis hancur berataan. Allah aja nang ada. Lalu karena kaitu prosesnya, jadi hakikatnya alam ni kadada. Nah, hanya ada nang Allah ja. Nah, wahini aku ada, bujur aja. Anu, johirnya cuma hakikatnya nih. Ya, pemerintah tadi ada aja anunya, napanya, ambayangnya. Tapi dijuhut kada kawa jua. Nang ada pohon kayu nang ada. Nah, sidin meumpamakan supaya paham. Seperti ambayang nisbahkan ke pohon kayu. Nah. Wal qailun biwahdatil wujud, orang yang mengata dengan sendirian ada, yuridun menghendaki bidzalika musyahadatal haqqi fi kulli syai', menyaksikan Allah pada tiap sesuatu. Jadi karena sudah tahu Allah nang maulah, asalnya nang diulah ni kada ada. Lalu kawa sendirian aja melihat ini ulahan Allah, ini ulahan Allah, ini kekuasaan Allah. Ya lah, nah. Jadi seberataan ya, banyak banar nang dilihat, tapi ya satu aja, ya sidin jua nang meulahnya an. Ya lah, air kah, gunung kah, kayu kah, satu aja nang meulah Allah. Nah, kalau bahasa anunya tuh syuhudul wahdah fil kasrah an. Melihat nang satu Allah dalam nang banyak an. Nang banyak ni ya ulahan Allah jua. Jadi menyaksikan Allah pada tiap sesuatu. Sesuatu tu ulahan Allah. Nah, sesuatu kekuasaan Allah. Atau sesuatu ni ya bana ambayang aja, kadada jua hakikatnya, hanya Allah aja nang ada an. Wasaryanu sirrihi fil kulli, bajalan rahasia Allah pada seluruhnya. Fa inna kulla ma adahu, selainnya, wujuduhu adanya, la min jatihi tiada dari zatnya, bal minallah. Samunyaan nang ada ni bukan ada sorongan, itu Allah barataan nang maadakan. Wa kullu ma kana wujuduhu ghairu jatin, tiap-tiap barang nang adanya bukan zat asli, itu wujuduhu adamun, adanya seperti kadada. Lalu Allah aja nang ada, karena Allah tu zat nang ada. Nah, ada kita jisim, jasad, jauhar. Nah, fala maujuda fil haqiqah illallahu ta'alaan. Tidak ada pada hakikat, Allah aja nang ada. Kenapa pahamannya? Allah zat, ada kita jisim, badan, jauhar, tu hancur semunyaan. Nah. Wa man dzaqa hadzal amra ghaba an kulli, amun kawa jar sidin perasaan ni dirasakan, siapa merasai ini perkara, kawa inya menghilangkan dari sesuatu, melihat, hanya melihat Allah aja dalam alam semesta ni. Karena hakikatnya alam ni kadada, hanya ada Allah. Ni apa, mun urang baguru ya lo baproses pang ya lah. Mulai la fa'ila, la ma'buda bihaqqin illallah, la fa'ila anyar, la maqsuda anyar, la nih ada nang la hayya dulu, nah anyar la maujuda. Nah, ini kena lalu dibuktiakan, ya lah, dasar kawa inya menghilangkan wujudnya. Antu. Ya lah. Dasar ikungannya atau dasarnya pabila beibadat tu kada marasa uyuh. Inya kada marasa inya. Berarti sampai anunya sudah nang pemahaman nih ke taamalakan ke masih kita. Nah, bahari ada urang Riam Kanan jar, murid anu, guru, arwah guru Abdul Qadir Hasan. Ya lah. Jadi menangi ke Pasar Papan tu rumah sidin situ. Nang datang cuma rokonya aja, urangnya kadada. Jadi jar sidin lulus nyawa jar sidin. Nah, belajar lawan sidin nih cara menghilangkan diri nih. Soalnya mehilangi peguruan, rokonya aja nang datang, urangnya kadada, tapi harat guru jua pang tahu guru. Oh, ini urang Riam Kanan, nah ya lah datang. Lulus nyawa jar sidin. Nah, mun kita membaca ngini, tapi kita diigut nyamuk ja merasa lagi. Ya lah, beibadat kada sampai 1000 rakaat kita, hanyar 20 tarawih, panat banar ja, geragupan lintuhun ja han, merasa banar kan awak. Ada ini kan kita membaca banar aja nih, ya lah, kada kawa, cuma amunnya sampai dibari Tuhan kita, nah bagus banar, beibadat kada merasa uyuh. Abu Hanifah 40 tahun kah, 20 tahun kah, wudu isya kawa subuh. Berarti sidin kada marasa handak bakamih kadada, handak behera kadada, handak guring kadada. Han, berarti dibari Tuhan nang perasaan nih, bawa sorong kadada. Perasaan ada ja, tapi perasaan kadada. Tapi bebukti tuh. Mun kita kan satutumat bakamih, satutumat lapar, satutumat nginum banyu. Jadi inggan anu ja lah dulu kita asal tahu lah bahwa ada urang nang kaya itu nah dibari Tuhan. Kada kawa kita marasuk kita masih balum, napa tu madanya. Nah, jadi amunnya balum ya tadi nang perbuatan aja lah. Ini ulahan Tuhan, ini ulahan Tuhan kaitu dulu nah. Kada kawa kita. Nah, apalagi pabila disambati urang, nyambati jua. Urang melempang, lempang jua. Berarti biar penderan yang ini balum lagi nya. Inya kadada disambati urang bungul bangsat, tapi kadada, kada sarik ya. Iya nang urang kaya ini kan pujian celaan sama, hanya kadada. Madar lawan jahab, emas lawan perak sama, kadada bedanya. Barang kadada lagi ambayang anu. Ada kita kan dibawa urang pasir, nah murah muha, ba amas sekilo, oh, himung banar, balain. Ada urang ni sama, pujian celaan sama, amas perak sama, han. Itu anu membuktiakan tadi anu nang bila lagi Allah aja. Nah, nah. Cuma amunnya kawa bagus aja dirasuk karena kita usolli lillahi ta'ala, wudu lillahi ta'ala, han ya lah, puasa lillahi ta'ala, han. Allah aja dituju, berarti nang lain kadada. Amunnya kawa merasuk bagus banar. Nda kadada pujian, nda kadada, Allah aja. Karena pujian tu hakikatnya kadada. Nah, iyalah. Iyalah, Allah aja nang ada, bagus banar. Mun kawa merasuk tah, nah, nda. Urang bahari, la ilaha illallah. Ya nang kadang-kadang hilang urang suaranya aja. Ada nang tarabang jar. Waktu nang banasyid tuh naik ke atas bubungan, hampul awaknya. La ilaha illallah. Nang aja ada banasyid nang mode urang Syria kah, nang masbuk nih. Ya lah. Lakin waqa'a min ba'dihim inda bayani murad, tetapi jatuh di sebagian di sisi keterangan yang dikehendaki, at-ta'biru meibaratkan bima yuhimul hulul wa it'an, dengan barang yang menyangka menyatu dan anu bertempat dan menyatu. Membahas nang ini jar sidin kadang-kadang sebahagian urang kada paham. Tasangka Tuhan ada di awak jadi satu ja. Tu lepas pulang. Nah, lidikil ibarah karena anu apa, sempit kata-katanya, penjelasannya sempit, maka fa adda liqatlihi, membawa untuk dibunuhnya. Karena inya salah paham, lalu akhirnya habis dibunuh, ya lah. Nah, karena ada kesalahpahaman. Nah, ya. Anu, napa? Nah, Hallaj, ya lah, Hallaj dibunuh. Syekh Jannar dibunuh. Di sini Abdul Hamid Abulung dibunuh. Itu kesalahpahaman aja sidin. Ya lah, nah, sebahagian ada kaya itu, menyelamatakan nang lain. Nah, tapi kalau pribadi urang amun sampai memang itu, ya lah, memang urang apanya kada merasa ada. Nah, anu aja, cuma itu bisa membawa untuk dibunuh sidin. Nah, apabila salah paanuannya nih, ada sebagian. Nah, jadi menurut kelas-kelasnya ya lah. Nah, la ilaha illallah. Mun kita pamulaan biar aja tidak ada Tuhan melainkan Allah. Biar aja kita merasa, nah, imbah kada kawa kita menghilangkan diri kita. Nah, sakanya belajar setahun 2 tahun sakanya kawa, napa aja nang dilihat ulahan Tuhan. Sudah jadi. Apa aja ingat, ini ulahan Allah, ini ulahan Allah. Sakanya banaik-banaik aja sorongan. Sakanya napa aja enggak ingat kekuasaan Tuhan, nah, banaik. La qudrata atau la maqsuda, napa aja Allah aja nang dikehendaki. Nah, ham banaik sudah. Tuhan manaikakan, kada manaikakan sorongan, amun sorongan ya merasa ada tadi. Nah, sakalinya sampai kemari penya nah. Nah, sakalinya kawa 1000 rakaat kada sin uyuhan. Itu 1000 rakaat tuh lamun secara akal anu kada mayu waktunya, jamnya. Ya lah. Ya lah, tapi kawa aja lawan urang tuh, itu pang sudah. Nah, itu Tuhan nang memperbuatnya. Anu, ujar guru tuh Syed Amin Qutbi, apabila mengaji 4 jam sahatam. An. Maka bacaannya kada nang laju pulang. Tapi kawa. Nah, ada kita paling 4 juz tuh. Nah, iya, secara normal. Nah, amun sudah Tuhan nang berbicara kan. Jadi lo yakinnya, la ilaha illallah, atau nang ada hanya Allah. Nah, wa hadisu kuntu fi aman, nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran kita seberataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan badan dalam taat ibadat, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki, mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Fatimah. Assalamu alaika ya Jaddal Hasan. Assalamu alaika ya Jaddal Husain. Assalamu alaika ya Jadda Zainab. Assalamu alaiki ya Sayyidata Fatimah binti Rasulillah. Assalamu alaiki ya Ummal Hasan. Assalamu alaiki ya Ummal Husain. Assalamu alaiki ya Umma Zainab. Assalamu alaiki ya Ummal Mukminin, ya Sayyidata Khadijah binti Khuwailid. Assalamu alaiki ya Umma Fatimah. Assalamu alaiki ya Umma Rasulillah. Assalamu alaiki ya Sayyidata Aminah binti Wahab. Assalamu alaika ya Amiral Mukminin, ya Ali bin Abi Thalib. Assalamu alaika ya Abal Hasan. Assalamu alaika ya Abal Husain. Assalamu alaika ya Aba Zainab. Assalamu alaikum ya ummat Muhammad fi masyariqil ard wa magharibiha, al ahya'i minkum wal amwat, wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdi, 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 subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdi, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Ila hadratin khusus. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa awsil wahdi wa balligh wa taqabbal sawaba ma qara'nahu wa ma hallalnahu wa ma sabbahnahu wa ma shallaina ala nabi sallam wa ma amilna min anwa'il khairat fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalika wa nuhdi ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, summa jami'i abai wa ikhwani min anbiya wa mursalin, salawatullah wa salamuhu alaihi wa alihim ajma'in, summa ila alin wa sahaba wa qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil din, summa ila arwahi arba'ati a'immatil mujtahidin wa muqallidin fid din wal ulama'il amilin wal fuqaha'i wal muslimin was sadatis sufiyatil wa jami'il awliya'il kauni ajma'in. Wa ila amwatil muslimin wa khususan ila ruhi Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan Bangil. Wa ila ruhi Haji Abdurrahman Haji Masih. Wa ila ruhi Al Gusti Salma bin, wa ila ruhi Kurdi bin, wa ila ruhi Hasan bin Tahirun, wa ila Zubri bin Haji Gusti Salih bin Haji Gusti Maryam bin Haji Asma bin Gusti Sarimas bin Haji Masolih Hamnah bin, wa ila ruhi Haji Masrani bin Haji Rusniyah bin Rumnah binti Durrahman bin Syafi'i, Aliansah bin Hajjah Mariah binti Haji Asnawi. Wa ila ruhi Guru Haji Mazaini bin Abdul Ghani, wa ila Haji Ibrahim bin Abdurrahim bin Abdul Qadir bin Haji Abdul Samad bin Haji Dahlan bin Hajjah Salamah bin Hajjah Sa'diyah bin Haji Muhammad bin Hajjah Mas'an bin wa ila ruhi Syarifah As'ad, wa ila ruhi Habib Usman, wa ila Hajjah Haji Fauji, Haji Nur, wa ila Haji Gusti Maimunah bin Hasan Ahmad Husna, Guru Haji Bahjar, Haji Abdurrahman bin Haji Bari, Syarifah Zainab bin Habib Ali Segaf, Haji Hamdi bin Ahmad, Hajjah Fadlun bin Munib bin Haji Mas'ud bin Haji Ainun Jariyah bin Haji Mas'ud, Haji Abdullah bin Haji Malih bin Hajjah Aisyah bin Haji Sulaiman, Hajjah Zaitun, Haji Abdullah Ghaffar bin Haji Ismail, Haji Malik bin Asfar bin Bakri, Marfuah bin Akis, Haji Hakim bin Asad, Hajjah Karimah bin Salim. Awsilillahumma sawaba dzalika min ilmin wa lam dzalika ijaban lahu minan nar wa itqan lahu minan wa ishtira'an lahu minan wa fida'an wa najatan wa lahum fil lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa ja'al jannata maskan nuzulahum. Allahumma anzil rahmah wa syafa wal maghfirah wa ni'mah ala jami' ahli qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minat. Adkhilillahumma fi quburihim adhiya wal bahjata wal busata wa rahan min yaumina hadzal ba'si wal hasri wan nusyur innaka malikun rabbun jawadun ghafur. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal.